Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, selamat datang di channel kami. Pada video kali ini kami akan membuat bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak ya guys. Nah, bahan-bahannya di sini cukup siapkan beberapa belimbing wulu saja ya guys. Nah, sebelum lanjut kami ingatkan untuk tekan tombol subscribe dan like dulu ya guys. Terima kasih. Yuk kita lanjut bagaimana cara membuatnya. Langkah pertama, kita siapkan piring lalu belimbing wulunya ya guys. Di sini kami sudah mencuci bersih belimbing wulu tersebut. Kemudian langkah selanjutnya kita akan memparutnya semua belimbing wulu ya guys hingga keluar air. Nah, belimbing wulu ini memiliki banyak air pada bagian buahnya. Nah, belimbing wulu biasanya bisa dijadikan bahan masakan juga ya guys. Nah, di video kali ini belimbing wulu kami akan jadikan bahan untuk menyembuhkan batuk berdahak. Nah, batuk berdahak ini sangat mengganggu aktivitas kalian, apalagi pada saat malam hari. Nah, bisa menyebabkan kalian atau Anda tidak bisa nyenyak tidur atau tidak bisa tidur karena tenggorokan gatal akibatnya dari batuk tersebut. Nah, kami sarankan kalian untuk memakai bahan belimbing wulu ini dalam menyembuhkan batuk berdahak pada tubuh kalian. Jadi belimbing wulu ini sangat baik untuk mengobati batuk berdahak. Nah, untuk kalian kami ingatkan sekali lagi untuk tekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng agar kalian yang pertama tahu dalam video terbaru dari kami. Dan jika kalian suka dengan video kami, kalian juga bisa tekan tombol like. Nah, seperti ini hasil parutan belimbing wulu tersebut ya guys. Nah, langkah selanjutnya kami akan menyaringnya untuk mengambil air dari belimbing wulu tersebut. Air belimbing wulu ini dipercaya sangat baik untuk mengobati batuk berdahak. Nah, seperti ini proses penyaringannya ya guys. Ini hanya diambil bagian airnya saja, jadi ampas dari parutan belimbing wulu ini tidak terlalu dipakai ya guys. Nah, diperas-peras hingga air pada belimbing wulu tersebut benar-benar keluar. Nah, seperti ini hasilnya dari perasan belimbing wulu tersebut ya. Nah, untuk selanjutnya biasanya belimbing wulu ini memiliki rasa asam ya. Untuk menghilangkan rasa asamnya kita bisa tambahkan sedikit gula pasir pada air tersebut. Kemudian diaduk-aduk hingga gula tersebut larut pada air. Nah, untuk kalian yang menderita batuk berdahak bisa meminum ramuan ini secara rutin, yaitu 1 hari 2 kali ya, sampai batuk berdahak tersebut hilang. Nah, yang jadwal minumnya itu biasanya pagi dan sebelum tidur pada malam hari. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.